Kardom Karbi Anglong, kadokave ta mephun lang kedi. To, lapen mesen ver nangji. Pini video lake mane ini karjuding olo, chulom pensi upload nangji apotlo, but sabo apor kadure dokok amatsi neli video edit apor avedet ma, upload apor avedetlo. Jasemet labangso video lake nelitum ladak Rukasen College pen kepatilpi pon Karbi Freshers Meet along kebi pon along nangkacherapdun Icon Junior College, KB Junior College lapen JS Academy. Lapen anparta 4th All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition along kachepatedun jasemet nelitum Rukasen College pen second best team kelongdun anong-e lapen ladak freshers ahut to-an akorte ingjir atum mane klemdam rapet, chepado rapet atum an pen isi ning arong kachipi mate party kecho ahut si labangso a video bonailo sitame neli halabangso ahut sapso apor kadure dokok amatsi upload apor avedetlo. Lasi pini abangke upload ji aphansi nanglitum athengno an vanglo. Lapen nanglitum la neli channel jongsi kelang chenglang pulo tangte subscribe ik det non, lapen hala bell icon sitame bertin noi. Lalote neli video upload lo pulo tangte nanglitum along mane jasemet notification nanglepo, langdun phitphit avarsai longpo. Lasi lapen a video jongsi langmesen pulote like pitha, comment lapen un-an share iktha. Lapen neli Instagram along follow lelang pulote follow dam ik noi, description along longpo link, Nitson 102, lapen Facebook page along sitame follow lelang pulote follow ik noi, Timung Vlogs. Lasi non abangke mane a time choi nangnelo, pader nangnelo, a video le nanglangdun non deho. Oh, bhai, la apa comment? Okay, tun lo non. Boiler off. Kok, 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 kok. Yo, yo. Kethan nong 1 kg, 1 kg ya, jo, kethan nang ta. Jo, kethan nong si 1 kg, 1 kg, punai langta, langta. Langta, langta, yo. Yo, langta, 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 langta. Yo, phagok ketun lo ekdom pusi chitu rim se. Bag pen majok dulu ma ho. Oh my God. Dode lang bo, dode, dode. Chepaduk bang ya di. Jo, chepaduk pik lo. He. Na, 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 chepaduk ko de, chepaduk ko, chepaduk ko. Pachomet pik oi lapen. Na, 12 chaka mati ko. Nang emar ke lut lo, prong lo kadokave ta, ke chui aphansi jo. 12 chaka bang dokok ma. 12 chaka. La song vlog kubu bang he. Song vlog bubu bang eh. Seton prong lo. Chong tu pi alo ta song vlog. Seton prong lo la. Song vlog. Lake number 1 lo lake, lake. Seton prong prang lo bo. Song vlog eh, song vlog, song vlog. Ta, ta, ta. Chepaduk dun ka cheton dun dei. Jo, jo, lang thai, jo, jo. Jo, jo. Thank you. Ta, ta. Pangrumji do-an ke. Ta, ison bang ningje tha. Timung Bilong sin tame alangli chepaduk ikpi. Lasi alangli pini video bonailo, alangli din tulo adap pen kevang. Porphai nerkep along pen alangli kevang. Lasi alangli pini support dun tha alangli pas lasi. Lasi nanglitum hala like pide subscribe iknon lapen bell icon mari iknon lapen ke hala share ik thang ke. Share, comment. Karbi Anglong arat atum chinghon la, korte phan chinghon duk pun tangte, jo la like, subscribe lapen la share along me, be tamu nangneng ingsam duk pun tangte. Tangte pini a-vlogs abang ke la-an vetlo. Lasi kaprek a-vlogs le mane chetong thunang. Apor keme dovel jili atum along. Lasi apor keme ahut chetong thunang. Lapen next a-vlog kelangji aphan le nanglitum chesik noi. Pini a-vlogs ke la-an si ingtonkoklo dei ho. Kejutlo.